Obwansu bw'omugusi inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto konyorole chinga kichinde nga abasubati tikana kwanara abasubati yatokana nga mubwate bintu birimo kwe yakemenuga iga karimwe yakiremenuga iga I don't know timatina kibikoro kurakina nde timatina kibikoro kwe ndimo kwe yakemenuga ono yatokana nga akare kwe yakiromonuga alia yatokana nga ayo monene omonyene wabwatire gosene byara kwangere ko bangusa iga nande byara biriya gosoko boko kolia na kukwanira omonto irangeri yatigara soyonde nande kwaruo kwamenta ikera ngoronge mo komenta kira chinga nande kwamenta nande kare kwamentire bono kwapangusa labda tobwati gosene bintu ketambago se yandika chief kare kwa bangusire nande kwa bangusira ko boko nande kwa kwanira niyo yonde bono yo kwa kwania onya kurigelinga ki nkieka ngagera niko boko kumbe nechirangi kirimo ko yakemenwa boli ketamba boli one tissue kera ngo bangusole chinga gira bdokuragira labda kare kiye yomire bono chinga kyecho okonyora yabere gosene mbeso ko bangusole wakwanira niyo yonde wakwanira gosene moirio na ndongire kogechiwa bono tiri guchi yaleta bichange ya by the way igonga bogoli andika chifuko so bogoli tissue kwa bangusera asenge njonga kwangire be okoboko kwao twakwana niri erangi yatigeira asende enjina mache nkolingoreki ndusi erangi eria ekiagera inchomonyene natagete echa sokoboko kwane nani marange batokana nga labda nimbwe yagete gosene marashi karibu yagete marashi bono amarashi no ale koboko gaiga kwangwanira ri marashi eria bono trigo chialeta bichangia ayoro chengambu yole lakini kwaga chiri abange taswaka nyora abange bawo kwanya gota ekiagera nga okoboko kwao kwe bangusire galia bara no bwate bara babwate chiala chibangere gwasimura nini trigo chialeta bichangia trigo chiababuya ekegora ngo bolinga ayo monyene no manyete ngangwe kirere na ndo kunerange iyo ekegora ngo bolinga ki enare iyo etabye iyo etali ndonge ochasa bande ine gaki igombuya nani yatoka na chinga kichinde nganko na kwarengesa bari safari kwara kogenda labda kwanyoliru watene nili gosene pikipiki kwa motabinga ga kikoranche minyoki asegete yatoka nanga igonyolira soko genda gusana office kwara komnyoka gochi gosana ase kwara komnyoka gochi kwanyolirwe ayo otagete akoire bwango egeruke bwango oikere yatoka ne kwa motenga ngire bwango ero mwanye nanaganite customer yende gatikabirega bamto chikuma bolinga ki enago tebya ongire bwango asenga jina koreki nanyolirwe kona nyolirwe inyira sinago tebya onyene jibaze ichinde ngomente ngaya yaga sinturi ko koraigo egashye tokonya koro buna tumanyete asenga njone jibasa tojete para kwange akokwana mangana mange kabisa customer yagechiwe kale yagechiwe nande ya take advantage watake advantage nande ko mamentera chibasa chinde nga liolio igora mente chibasa o debisawa mwana tika bana tosuke ko chimotu nande kwange akokwana nechisimi chiri nakwana nande nande kwange akwamba nechisimi mara woko genda ngora mara kwange akweli ndoli mono ogechiwa onyolirwe sale gochia igago tebingire bwango bona binte mbiru chibyago by the way ase okago tebiringa ki ya minyokia soko minyokia asenge njona nyoliru yakuriye customer yende mentra jibasa muno tagete lakini ngire bwango nandika kwa tengire bwango nandika kwange akogenda ngora marango kwanire abande paranga hai mambo ngotene nore ngokwanire abande kota triko chialeta bichange ya by the way abagendia mara bechi piki watebi ngire bwango asinari nari guchinja mukogoti ngikere eginare kogenda gokora nandi ngoikore para ngoikora asegeteiga ngotene nore mara ngokwanire abande bichitiro jabangiya nakigora ngo bolinga enare iyo etabye iyo etali ndonge ekera ngo bolinga ine gaki igombuya ine gaki igomboro